አፕ ቱ ዚስ ያለው ዲስታንስ ነው ዋይ ሲ ኦር ዋይ በዚህ ጊዜ ዋይ ሲ ኤንድ ዋይ አር ኢኳል ዋይ ሲ ኤንድ ዋይ አር ኢኳል ከዚህ እስከዚህ ያለው ዲስታንስ ነው ዋይ እና ዋይ ሲ እኩል ነው። ያን ልጅ በጣም ትንሽ ነው ከሴንተር እስከ ያለው ዲስታንስ ይሆናል ዋይ ሲ ኢኳል ቱ ዋይ ሲ from the center up to this is y. Let's say this is let's say c. Let's say c. Now x-axis and y-axis. This small is not d y. dy. For d area is equals to small area is equals to c length times dy. C times dy. C times dy. Area of triangle ታውቃላችሁ? Area of triangle ምንድን ነው? Area of triangle 1/2 b times h. Area vertical centroid is equals to times area times vertical centroid is equals to integration yc times dA. The integration of yc means y equal y times dA means c times dy. And the next is c in terms of integration y ማለት c in terms of y ማለት ነው። c in terms of y ለማግኘት using c so determine c in terms of y we use similarity of triangle. Similarity of triangle. The larger triangle exactly below h b over h is equals to b over h is equals to the other small triangle c divided by this guy to the number this guy zero h minus y h minus y then c minus c is equals to b times h minus y divided by h. Then c is equals to b minus y over h. b1 times h Right. Then integration integration y means integration y times c means b minus by over h by dy. B is common factor which is b integration of y times 1 y minus y square h dy is equals to b integration of y by dy minus integration of y square divided by h by dy. Y gets taken from 0 up to h. B is equals to b times integration of y direction y square over 2 y square over 2
here አለ ቢ አለ ኢንቲግሬሽን ዜሮ አውጥቶ ኤች ያን በዋይ ፋንታ ሰብስቲቲዩት ኤች ዜሮ ባል የለም ዜሮ ባል ስለሌለው ትሆናለ ቢ ታይምስ ኤች ስኩዌር ኦቨር 2 ማይነስ ቢ ታይምስ ኤች ኪዩብ ኦቨር 2ኤች አሁን ቼንጅ ቢ ኤች ስኩዌር ኦቨር 2 ማይነስ አንዱ ኤች ቢ ኤች ስኩዌር ኦቨር 3 then nagara common factor 6 then b h square over 6 then a times y bar is equals to b h square over 6 area ምንድነው ደግሞ 1 over 2 b times h times y bar is equals to b h square over 6 B H 2 1 y 3 therefore y is equals to h over 3 ትራያንግል ሲሆን ሁሌ እንዳትረሱ ትራያንግል ሲሆን ለምሳሌ እንደዚህ አይነት ሼፕ ሊሆን ይችላል የሚሰጣችሁ ትራያንግል ሲሆን ይሄ ትራያንግል ነው ትራያንግል ሴንተሩ ሞሬስ ቢሆን ይሄ ቢኖረን ማለት ነው። ሴንተሩ ሞር የሚችለው እኛው ከኤክስ ያመጣል ዋይ ከዚህ እስከዚያ እስከ ሂዱ ምን አለ ኤች ኦቨር 3 ብለናል። ይሄ ኤች ቢሆን ይሄ ቢ ቢሆን ቶታል ይዙ ከዚህ ከሴንተሩ እስከ ቶፕ ድረስ ያለው ምንድነው ዲስታንስ ኢኳልስ ኤች ኦቨር 2ኤች ኦቨር 3 ከዚህ እስከዚህ ያለችው ደግሞ ኤች ኦቨር 3 አሁን ለሰራ ነው ማለት ነው። ከዚህ እስከዚህ ያለው ዲስታንስ ምን ይሆናል ዲ ኦቨር 3 from here up to here ረጅሙ ደግሞ 2b ኦቨር 3 ይሄንን 3 ፖስታል ቼክ ማለት ይችላል። ዲስታንስ የምታገኙት ይሄንን ነው ማለት ነው። እንዳትረሱ